Hai semuanya, balik lagi di channel Ian Bizon. Iseng makan part 4. Makanan yang biasa kita makan yaitu gorengan Habib yang disingkat Gorbib. Nah, kali ini gua sama Kiki, Rian, Kiki juga, yang ini namanya juga Kiki, sama pasnya Bang Awal, ada Bima juga, jajan gorengan Habib. Ini Pegangin ini sama ada pegangnya. sausnya pedes banget sih pasti. Lu zoomin bang. Nih. Ini langsung aja. Langsung aja. Ya. Nih sausnya. Buka dulu. Ayo mas mencret. Enak dong perutmu. Ini lumer kali. Ini buat yang doyan pedes nih. Kita maaf. Biji semua guys, biji cabai semua. Harganya 1.000. Kalian udah ngeliat sendiri kan, ngantri banget di sana. Nah sekarang Bang Awal cobain. Ini kita tadi beli tahu semua ya Bang ya. Ada tempenya 5. Oh. Wah kayaknya ini banget, mendalami banget. Gimana? Dari Bang Awal dulu, Bang Awal dulu. Ini mah udah biasa kita makan. Jadi ya pasti enak. Ini yang gue suka sih sambalnya. Sambelnya. Yang bikin enak sausnya. Saus sama sambal nih kayaknya. Sama sambal deh. Oke. Nih kalau Kinoy. Nah, coba Noy. Gua nggak doyan pedas nih bang, jujur iya. nggak doyan pedas. Oh, Gue gimana demen nggak? dari gorengan Habib ini karena tepungnya. Tepungnya? Sumpah, ini enak banget, Cuma, wih, parah. Dom kilai. Nah, Om ini bapaknya dari ini. Terus Rian, coba Rian, gimana? Lu pakai saus nggak ya? Iya, Kita cocol ya. iya, cocol. Makan. Gila, Gila. Gimana? enak banget ini. Nggak usah bohong, yang jujur. Jujur. Oh, jujur. Enak. Kacil, Kacau. mantap. Dari 10 berapa? 1 sampai 10. Berapa ya? 10. Oh iya. Ini apa namanya, Jos lu. formalitas ini mah. Beneran. Kilai. Nih gue cobain nih ya. Gimana? Ini kalau buat tahu, sambalnya enak banget. Buat tahu ya, jadi berarti kalau buat yang lain nggak enak gitu. yang nggak gitu, tahu Oh, nggak sambalnya gitu. nih. Jos lah pokoknya. Sip. Jadi sambalnya yang bikin enak. Ya, jadi sambalnya bikin enak. Buat Kok? yang doyan sambal. Kameramen. Nah, gue coba nyobain. Ini tahu mana tahu? Ini tahu. Ini tahu apa tepung ya? Tepung. Nggak tahu lah ya. Cocol. Tepung juga enak. Makan. Udah selfie gitu. Wah. Bener kata-kata mereka nih. Enak. Nggak ada otak. Ini nggak ada otak. Ternyata gue dapet tepungnya doang aja tuh enak banget. Nggak dapet hamil ya. Nah, kita udah kelar makannya. Udah lihat kan tadi review teman-teman gue kayak gimana. Kalian harus cobain, datang ke sana. Kalau bisa sih sebelum jam 11. Ya, Bang. Jam 11. Nggak juga. Kalau sepinya malam. Oh, sepinya mah. Ya. Kalau sore udah pasti ramai. Kalau sore pasti rame. Tadi kalian lihat juga kan antriannya kayak gimana. Itu masih pendek. Dulu gua ngantri panjang. Ya, Bima ngantri panjang kan?
Iya, betul. Setengah jam di sono. Setengah jam. Samping kompor. Iya, Mantul. samping kompor, iya. Panasnya. Semuanya udah pernah ke Gorbib, jadi tahu Gorbib di mana bang? Kayaknya. Kenapa dibilang Gorbib? Sebenarnya tuh dia itu gorengan Habib ya. Cuma Habibnya itu bukan emang yang punya Habib. Cuma di situ tempat itu namanya Jalan Habib Novel. Jadi disebutnya Gorbib, gorengan Habib. Oh jadinya kalau ada yang nanya di mana sih bang gorengan Habib? Jadi sebenarnya itu jalan Habib Novel. Habib. Di situ ada rumahnya sih. Ada rumahnya terus udah terkenal udah rame jadi Gorbib gitu. Biar lebih gampang. Ngerti nggak? Iya. RT berapa sih itu? Kok nyampe sono sih? Nah, pokoknya kalian cobain datang sendiri. Tapi kalau buat gua sendiri ya pribadi rekomenin buat beli bakwan, tahu, tempe. Ya selain itu ya sama aja enak gitu. Cuma lebih enak bisa dimakan pakai nasi gitu kan. Kalau gua kan tipe orang yang nggak bisa makan nasi. Makan nasi. Kalau Bang Awas? Bang Awas? Kalau gue sih lebih suka itu mau makan apa aja, cuma yang penting pakai sambelnya. Oh, sambelnya berarti Sambelnya yang enak. sambelnya enak. Buat yang suka sambel ya. Jadi kilai coba Lai. Gila yang apa ya? yang worth it untuk dibeli di sana kan udah kesana juga. Yang wajib tuh ya pasti tahu. Tahu tuh pakai sambelnya tuh enak banget jos. Ya bukan yang lain gak enak ya, pokoknya namanya selera kan, Iya, beda-beda. betul. Pokoknya tahu sambel itu jos. Iya. Rian. Apa nih? Apaan nih? Kan tadi kan udah bilang. Apaan? Apaan? Enggak, itu udah video yang lalu. Tonton juga video martabaknya. Itu martabaknya gini. Terus ayo. Oke, kalau menurut gua nih ya, yang enak kalau menurut gua tempenya tuh enak tuh. Apalagi kalau dicocol sama sambal tuh. Aduh, udah paling Di mantep dah. sini yang semuanya doyan sambal kecuali Kinoy. Iya. Iya, Karena apa Noy yang menurut Kinoy lebih recommended dari Gorbib? Sebenarnya semuanya enak karena tebel ada tepungnya. Oh, dia Tepungnya yang bikin Iya, enak. pokoknya Terus rasa asinnya pas. gitu. Berarti lu tim tepung. Iya, betul. Iya, jadi komen di bawah kalian tuh tim kalau beli gorengan tuh suka bang minta tepungnya gitu atau enggak gitu. Kalau gue sih jujur aja minta ya bang ya karena itu rasa-rasanya mantap ya. Jadi gue pribadi tim tepung. Ya, yang lain mungkin di sini juga tim tepung. Pokoknya Tim sambel. lu tim sambal. Emang sambal mulu pokoknya emang sambal enak juga sih. Pokoknya sekian dari kami buat episode iseng makan makanan yang sering kita makan episode 4 yaitu Gorbib, gorengan Habib. Jadi udah tahu kan ada di mana, nanti alamatnya dikasih di deskripsi. Thank you juga buat teman-teman yang udah kita makan bareng. Oke, sekian dari video kami iseng makan part 4 makanan yang biasa kita makan. Tunggu video kami selanjutnya. Jangan lupa subscribe dan share ke teman-teman kalian. Support kita terus. Bye.